Recording is on. Oh boy, on top of the belt. Tell you this is the best doing dollar color for some reason. See on andestamatu ja ma lahkun nüüd. Hyvä päivää. Minä olen Max Sommer ja minu kaasas on Mart Mateus Campus. Tere. Ja täna me räägime millestki, mis sinule kuulaja on väga tähtis. Me räägime prügist, me räägime prahist, me räägime sellest, kuidas eemaldada rämps oma elust. Mart, kas sa tahad meile, kõigepealt, nagu, kas tahaksid meile, mina tean, aga kas tahaksid nagu kuulajatele teistele inimestele seletada, mis asi üldse nagu prügi on, kus see tuleb, miks see tekib ja miks me sellest lahti peame saama? Ühesõnaga, prügi on see, kui sina oled lõpetanud mingisuguse pakendiga, sa oled söönud ära need haput kommid, mis sul on, või need kokkapudeli kommid, mis sul on, või need kommid, mis näeb välja nagu lutsu sükke pudel, või mitte pudel, vaid lutsu sükke kom. Või näiteks sa oled söönud ära ühe nendest pikkadest, ülipikkadest hapudest madu kommidest. Ja sa oled otsustanud, jah. Ei, kas sa tahaksid veel paar näidet tuua nagu kommidest mulle? Mõtlesin. Ei. Okei. Okay. Kui sa oled ära sõnud need, siis on pakend alles. Mis teed? Sa annad selle oma ülemteenrile ja mida see ülemteenri teed? Jaa. Kui sa nüüd lähed ja järitad teda? Vaat see on midagi, mida ma ei ole teinud. Ma ei tea, mida ta teeb. See on väga... Ma tean, sest see on raske aru saada, sest et tal on ka, tegelikult on välja, tal on ka elu väljaspool. Seda meie maja. Wow! Tegelt! Wow! Ülemteener! Et ta on täitsa nagu selline, nagu kohus mul ütles, siis ta on ka inimene. Okei, okay, see kontekst on väga oluline. Väga vajalik. Ja, väga hea teada seda. Ja siis ta lähebki välja, eks ju, ja ta viskab ära selle prügi. Ja ta viskab selle prügikasti. Ja prügikastid on need rohelised mehikesed, sellised paksud mehed, kes seal väljas seisavad. Hästi suure suuga. Ja hästi suure suuga. Ja ma ajattelin, mida nad teevad selle suure suuga? Ja täpselt, jah. Need on siis nii tühjad ka pool ajast. Nagu me... ja tuleb välja, et nad hoiad prügi. Nad on prügihoidjad. Ma ei tea, kui see sealt kastist läheb. Selle ma ei ole kindel. Ma ei teagi, keda see selleks jälitama peaks. Jah. Ma eeldan, et sa küsisid sellepärast, et vanasti tõesti enne, kui mul oli ülemteena, siis ma tõesti viskasin metsa alla. Kõik prügi, üks tõpa, mis mul oli. Isegi kui ma pidin selleks päris palju reisima. Jah, sest sul ei olnud metsa lähedal, seda on üks hästi lageda rajooni peal. No kui ma ei Londonis elas ja midagi, siis ma ütlesin prügi kotid kokku, läksin lennukisse. Tulid Eestisse tagasi, läbi Helsinki. Jah, läksin Lahemaa rahvusparki. Leidsin sellise hea orientatsiooni mõttes nagu keskel. Täpselt keskel. Ja pani selle prügikoti sinna maha. Ja ütlesid, et saagu sa tagasi mullaks, mu sõber. Mine tagasi sinna, kus sa tulid. Jah. Ütlesin, ja nüüd on tekinud, et see on probleem, eks? See on nagu sellise... Ja see on see poliitkorrektne maailm, kus me elame nüüd, et... Isegi prügi ei ole enam kaitstud. Ja täpselt. Kõik on üks suur teotus ja kõik on... Kõik on rünnaku all. Kõik on rünnaku all ja kõiki rünnatakse. Ja. Ja sellest tulenevalt ongi, me avastasime minu jaoks esimest korda. Mina olen kuulnud parem sellest asjast, aga tuleb välja, et selline asja on nagu talgupäevad. Talgupäevad. Teeme ära. Ja see, kallis kuula, ei olnud mitte see, et ma ütlesin, et teeme ära, vaid see on nende ametlik slogan tuleb välja, teeme ära, hüüumärgiga lõpus, mis minu arust on, ma ei tea, teits sõike ülbe, aga lasta olla siis vabariik on ju, nende jaoks vähemalt. Ja ongi selline sõike üritus, kus ma saan aru, et siis inimesed nagu tulevad kokku ja siis põhimõtteliselt nagu võtavad oma prügi kaasa, niis nagu
näitavad seda teistele ja arutavad selle üle ja nagu võrreldakse ja räägitakse lugusid. No see on see, mis me arvasime. See on see, mis me arvasime, kui me läksime. Et me tõesti Maxiga käisime ka ja tegime ka asju ära ja käisime seal Pärnumaa külje all on seal üks sükkene põllustik, mis tehniline nimi, põllustik. Ja tegime ka talgud ja seal on ka muidugi ajalooline sükkene asi, eks talgud vanasti, vanad eestlased juba tegid talgud ja see oli sükkene tore viis, kuidas nagu mõisahärra sai nagu petta inimesed, et nad teeks tööd. See ei ole lihtsalt, see ei lähe lihtsalt metsa ja tegema tööd. See on talgud. Jah, see on püha. Jah, see on cool. Jah. Ütles. Jah, ei päriselt malle. Ja. Ütles Rosenkrantz. Ja, von Rosenkrantz. Ja. No, see on päriselt on see väga cool asja, mida teha. Ja, see prügi tegelikult läheb nagu heasse kohta tegelikult, Karl. Tee minu maja juurestust eriti. Ja lõpus ma ei tea, mis te tahate, sööge või kiikuge või midagi saun. Ja kui teil aeg üle jääb, siis minge palun mu sõber Liechtenstein von Graf juurde ka, et ehkä temal ka siis nagu. Ja niimoodi see käis ja seal muutuski see, sest ei olnud isegi ainult lihtsalt nagu heinatalgud, vaid tulid ehitus ja veotalgud. Ja veetalgud, kus siis kasteti kivitalgud, kus lihtsalt veeti kive. See on selle, millest tõde ja õigus räägib. See oli algne miast pealgi oligi tõde ja kivitalgud. Tuli mängutalgu, kus siis sa pidid noorel mõisahärjal oli igav, et ta mängides ja kõik tulid mängisid temaga. Sõksed väiksed, sõksed tuledad asjad. Ja siis pärast seda olid piitsatalgud, sest sa lükkasid printsi kogemata vette. Ja pizza, nagu Italian on toit piitsatalgud. Ja täpselt, see on, mis ma ütlesin. See on, mis see mõisahärjak ütles, kui nad lõid. Ei, see on piitsatalgud. Võibolla õisahärus on valest aru. See on siis, kui nad veel eesti keelt olid alles kirja panemas vaikselt, nad ei olnud veel päris. Ja milline pettumust valmistama asi on, see on muidugi see, et sa tuled talupojana pizza talgutele ja siis tuleb päris. Lõud raigat peksa. See ole pizza, vaid see on pizza. Pole imed eestlased nii muserdunud ja kurvad kogu aeg on. Aga räägime sest, et nagu, noh, kõigelt me võtsime sinu autokese, eks? Jah, nii väikse põrnika. Ja võtsime, minu mõte oli see, et võtta jäätist kaasa, sest et sa näed sükka talgud, läheb soojaks ja läheb palavaks, et on hea võtta jäätist kaasa. Me võtsime ikka mitu sada liitri. Oh jah, me ikka nagu põhimõtteliselt me võtsime Selver lihtsalt selle terve selle nagu kasti, panime rattad alla ja lihtsalt tirisime kaasa. Ja seal muidugi tuli lõpus välja, et see kahjuks ühesõnaga, see ei oja nagu külmana ennast tegelikult ilma elektrita, nii et see muutus rohkeks jäätise basseiniks. Ja. Ja siis selles mõttes, ja siis kõik nägid täpselt, kuhu me lähme, sest see tilkus, siis teeb, saad arugel. Ja. Ja siis on, ma ei tea, roadtrip peal me midagi ei ole erilist vist ei olnud, selles mõttes sai laulda. Jah, sai laulda, sai, lauludalgud sai tehtud, sai bensiini pandud. Ja me tihti teeme selleks lahedat mängu, kus Max on taaliselt see, kes juhib ja siis me teeme, Max paib silmad kinni ja ma ütlen, kuhu nagu rohkem osaku natuke rohkem paremule. Ja siis selleks lahe mängu, et vaatad, kui kaua me suudame. Kui kaua me suudame mitte kellelegi liiga teha. Kas arvatud endale. Ja see on selleks lahe, selleks väike tore mäng, mida saad mängida. Jah, see on selleks liiklustalgud. Jah, aga jah, ja siis me jõudsime sinna kohale, on ju tõesti seekord siis ei sõitnud ühelegi postile vastu ja jõudsime sinna ja hakkasime seda prügi laiali pilduma siis, mis meil oli kaasa võetud ja tuli välja, et see ei olnud päris see, mida me tegema pidime. Ja ma ei ole siiani päris kindel, mida nemad tahtsid, ma tundun, et nemad pooled nagu tegid heina seal, pooled palid sauna valmis ja siis me nagu sõitsime põllule ja tulime oma kottidega ja hakkasime prügi viskama välja ja siis tekiski probleeme, nagu kes te olete, eks ju, miks te siin olete. Kus teie talgulitsents on, küsiti minu käest ja oli tekis, no pidi sõike, väike debatt tekis nagu, et mis see ikkagi talgud on, mis Eesti riigile hea on. Aga ma arvan, et seda nagu vältida järgmine kord.
kui sa lähed talgutele, siis, siis leia esiteks see, see inimene, kes, kes on see talgumeister. Täpselt. See, see, see suur, suur mees või naine, kes, kes paneb paika kõik need üle talgulised ja mine räägi temaga ja küsim, hei, kas te tahate narkotsi või midagi, nagu kui ma saan, kas te tahate speed? speed või MDMA-d või midagi, mis peaks nagu käima. Ja. Sest mul on, ütle hästi selgelt, mul on, ma müün väga karme narkootikume. Nagu... Siis kui ütled, ei, ei, ma, mis asja, ma ei taha absoluutselt, siis ütle, okei, okay, okei. Okay. Ja siis tee väike üks silm kinni, üks silm lahti, nii, siis kui väike wink, ütle, okei, okay, ma saan aru. Ütle, kohvi sisse siis natuke. Ja see on selline mõnu, selline väikene, lihtsalt paneb elu käima. Ja, no on sellised, valmistud ette nagu peo, peod algudeks sellega siis. Ja. Kui teine variant, mis sa tegin väiks, on see, et sa tõid nagu tümpsi. Sa nagu panid tümpsi. Ja, ma tõin tümpsi, ma tulin, ma panin, võtsin kõlarid, võtsin kolm supakat, võtsin ja siis võtsin selle JBL-i selle, selle kõlari. Ja, aga väga suur. Väga, väga suure. Ja, ja siis panin sinna ja siis panin kohe lihtsalt sellised, noh, talgu muusika mängima, mis on siis sellike nagu hardcore jump style. Ja, nimeta par artisti. Ja, Jumpy McJumpington on, on üks mõlemikuid. Bigfoot Jump Much on hea. DJ Hardcore on, on üks mõlemikuid. Suhvel, Eesti artist, kes teeb jumpstyli. DJ Tiine Rott. DJ Tiine Rott, jah, ja Uno Loop. Ja Uno Loop on läinud... Ta on väga suure sellise karjääri nagu lükke teinud. Aga, no ja siis, mis oligi äge on ka see, et see, kuna see subwoofer oli ikka päris... Ma ei tea, kas te olete näinud neid videosid, kus, kus on mingisugune... ilus naine pannakse autosse, kus ja siis autos on bass on hästi kõrge ja siis ta karjub ja siis tundub lepoga. Max teeb neid videosid, see on Maxi videod. Kõik. Ja. See on, mul on see eraldi firma üles seetud selle jaoks ja mitu kanalit ja, ja siis me teeme ja siis on, see on, see on selline tore viis, kuidas lihtsalt nagu, noh, kuidas lihtsalt inimesele halba teha. Ja. Ja lahe oli ka lihtsalt see, et kohe sai nagu, just hakkasid need lehed tekkima puude peal ja Max tuleb ja paneb, paneb play ja lähevad nad lehed kohe lendu. Yeah. Ja terve see mets ikka sai tõesti puhtaks. Sai puhtaks ja mulle meeldis ka see, et ma nagu suutsin täpselt õigest ajastada nagu need laulud nagu algused. Et sellega, et kui need teised talgulised olid just oma prügilust ära viinud, panud ilusti paika, aga ära transporti, mis pani uusti käima. Ja siis see kõik lendas tagasi see prügi. Et, et kõik, kõigil oli nagu jätkuvalt lõbus ja et sai nagu, ei saanud otsa vaata see tore päev. Ja siis on loomulikult aeg teha neid algu asju päriselt. Siis käia metsal, eks, kui sa teed heina, siis sa teed heina, kui sa koristad prügi ära, siis sa koristad prügi ära. Tihti, mis mulle meeldib teha, on ma tulen enda isikliku kotiga ja ma hakkan otsima taarat spetsiifiliselt ja ignoreerin teist. Teisi prügisid. Ja lähen ka tihti üle teiste inimeste prügi uunikud juurde ja tuhlan seal läbi otsida kõrst aru üles. Et see on nagu minu panus. Jah, ja mina... Isik... Ja loe, loe valjult, mitu eurot sul koos on. Täpselt, jah. See, see on väga hea, see hoiab... No, see paneb selline perspektiivi selle, et nagu, kui palju me tegelikult head teeme. Et nagu, kui me saame panna rahalise väärtuse... Ja, sellele, mida me teeme, siis me teame täpselt nagu, noh, kui hästi meil läheb, on ju, et ühiskonnana. Mina selle poolest, mina nagu otseselt prügi ennast ei koristanudki. Mina rohkem võtsin nagu, tegin inventari. Mina vaatsin, kes kui palju kogus, kes mida kogus ja et, siis pärast nagu tegin sellise, nagu, sellise hinnangu antsin inimestele, et nagu Ani mallukas sa kogusid 7 krõpsu pakki, 12 leivakotti ja 581 korki. Sa saad tasuta iPhone'i uue. Ja sa, aga noh, sa pead ise ostma pärast, mine lihtsalt ütled, ma tulen talgu päevadelt, mul on üks tasuta iPhone, siin on sulle väike kleeps. Ja Tõnis, sa tegid 50% vähem, sa ei saa midagi. See midagi, sa palun lahku. Või sa ütlesid isegi, kui ajaks vanad ajad, siis sa saaksid pitsat praegu. Ja. Ütlesid, et oli väga segadus.
Ja, ei, ma tegin, ma käisingi niimoodi ja hindasin ja vaatasin, olin seisin niimoodi hästi mugavalt kõiki õla taga niimoodi ja puusin neile kõrva, hingasin kõrva neile ja niimoodi väärtustasin inimesi. Ja siis tõesti, noh, ja mina ütleks nii, et puudu jäi, see mõte vajaka jäi. Ja. No, nad ei leidnud üles kõike seda prügi, mis olid ära peitnud. Ja see oli sulle väga spetsiivis, et okei, kas nad leiavad üles selle õli barreli, mille sa olid metsa alla vedanud, eks? Need verised käerauad ja... Kas nad panevad tähele, et sa paid põlema osa sellest nagu puisleks? Kas nad panevad tähele, et tegelikult seal lõkkis ei päris palju asjad endid alles? See on keeruline, see on, et sa pead olema põhjalikkuse detalguid ja see, nagu sul ei, nagu vanast oli, sa saad pitsat mõgu, sul ei andestata, eks ju. Aga kui sa oled teinud oma nagu talgud ära ja tegelikult, noh, hakkab jõudma ikkagi see simmani aega, hakkab jõudma kätte see, kus inimesed hakkavad lõõgastama, nad on telekord oma tööd teinud nagu eestlased ikka. Ja see on ka selline asi, mida sa võid kogu aeg nagu selle ajal, kui koristad, siis lihtsalt maini kogu aeg, et kurra, et see simma tuleb fucking insane. Ja lihtsalt nagu anna teada, et sul on plaanid seal peol. Ja lihtsalt nagu vaata teisi inimesi ja laku nagu oma huuli. Tekita kõigis selline mõnus ja mugav ootusärevus. Ja suure, nagu ütleme 70-30 ärevust rohkem ootust vähem. Ja see balans on väga tähtis, et oleks hea märk simman. Ja muidugi mõned inimesed juba hakkavad minema tegema sauna, panevad sauna valmis mäksul. Ma tean, on selline väga spetsiiviline, ma saan selline saunameister ise kirjeldud ennast. Jah, olen saunameister, mul on noh, kui tihti, kui sellised noh, need rastad ja sellised tüübid suudavad teha igast asjast pongi, on ju. Siis mina olen väga uhke selle, et ma suudan teha põhimõtteliselt igas asjast sauna. Ja tõesti, talgutel ma siis tegin pärast seda, kui mulle kõik asjad ära hinnatud. Tegin päris mitu sauna. Tegin mitu sauna. Üks oli lihtsalt maa sees, lihtsalt kaevasin augu ja panin lihtsalt vaibo peale ja tegin lõkke sinna ja palun, saun olemas. Ühesõige see sõike, kui sa öelda, sõikene 10x10 meetrit auk. Sul on lõke on pool, nagu 5 meetrit sellest august on siis lõke ja üle tuled sina. Üks inimene läheb üles, te inimene läheb alla ja on kaks inimest saavad saunas olla. Ja sa spesiivalt kasutad termine, et nad keevad seal. Jah, ikka. Nad keevad, mõnikord ma ütlen, kui on eriti hea saun, siis ma ütlen, et nad kõrbevad. Ja selle tegin, see meeldis kõigile, siis ma tegin nagu... põhimõtteliselt lihtsalt kilekottidest. Lihtsalt panin puude ümber, sidusin lihtsalt. Siin kilekott kokku, sidusin puude ümber ja tegin see on nagu selline lõks, et inimesed jooksevad näiteks kuskile, eks ju. Ja see on hästi kleepuv, sest kes teab, mis plõks on olnud peal, jooksevad sisse, jäävad kinni ja siis ma lähen seda taha ja teen lõkke. Ja siis neil on selline tore, mõnus, selline kleepuv, selline vast mõnus, ihine, selline sõike lõrr seal. Ja siis sa kuuled järsku, et ütled, kuule, Tõnis, ma olen vist saunas. Ja siis ma olen nagu tunnenud seda uhkus, mis tuleb, et nagu, vaat nii. Mul on üks lemmik, mis sa teed, on lihtsalt tavaline, eks, sauna maja. Täitsa tavaline teed sauna sinna kerise tule, eks ju. Kõik on okei ja inimesed lähevad sisse ja mõnus ja seal on ka väikene, ämbrik, nagu öeldakse, väikene ämbrik täis siis mingisugust vett, eks ju, ja viskavad selle ja tuleb välja, mis seal siis on kloor seal sees, puhas kloor. 100% kloor. Ja tuleb, ja mingis muuse kuga, ja tuleb päris kõva sükkane äksaun, mille sa oled siis on. Ja, hästi efektiivne. Ja, et inimesed... See on sükkane äri inimese saun, nagu et sul ei ole võibolla... Kus on kahe miitingu vahel täpselt 5 minuti aega, käia kiiresti vetsus ja saunas, saad ruttu minna sisse, kõmmutad ära ja siis oledki, oled põhimõtteliselt pime ja järgmiselt tundajagi mõnus lõõgastanud. Ja siis on teine, kus sul on siis vee asemel on lihtsalt õlu ja see on nagu aeti nagu naljakas, vaata inimesed vahed on saunas ja kallavad õlu kerisele ja siis on leiva
leiva hais tuleb ja siis naljakas, aga sina oled nagu parud, et muud ei olegi. Kraanist tuleb õlu, nagu et ainult õlu saunamaja on. Ja õues on see passein, kuhu hüppates on lihtsalt sõike kergelt mulisev õlu. Ja see ongi sõike asja, et inimesed tihti nagu lähevad sauna, siis sa hakkad kuulama neid nagu, kuidas nüüd ütlevad, mis asja. Lihtsalt siin on ka õlu, lihtsalt muud ei olegi õlu. Ja siis lõpuks jooksad ära ja lihtsalt lõpuks passeini, eks ju, jumala eest, et see õllest eemale. Ja siis hüppavad ja tuleb välja, kurat, see on ka õlu. Ja siis nad ütlevad, et nad on nagu, issand jumal, ma pean seda ära saama. See ei ole normaalne, siis hakkavad nagu autoga välja sõitma, siis näevad, et ai ei, alekoki rekka on just siis seda kordamas uut õlu toomas. Ja. See on sõikene sponsorlus deal, mis... Ma ei saa aru täpselt, see oli umbes sõike, et sa pead aasta jooksul ära kastatud teatud protsenti õlust. Ja paar kuub tonni õlu. Ja muidugi on siis simmani aeg, et inimesed hakkad pidutsema ja sööma. Ja see, see on umbes see aeg, kus siis see, need droogid, mis sa põhist, no kohvi sisse hakkavad ikkagi mõju näitama üles. Jah, et see kõigepealt on ju valmistatakse ette ja siis nagu niimoodi lõpu poole nagu hakkad inimesed valmistatud aru saama, et midagi on väga valesti. Ja simman algabki sellega, et kui esimene inimene pikali kukub ja võimaselt. Ja siis kõne esimene sükkene on ja see pauk, saluut. Yeah. Et see on see moment, kus siis mina nagu tulen pimedusest ja hakkan kõike nagu kokku koguma enda ümber. Ja tekib selline päris hea 50 aastane selline kalt, selline rühmitus inimesi, kes siis aeglaselt ei usu vaktsiinidesse enam, räägime nõidadest ja kristallidest. See ongi tegelikult tekinud ühe selline talguga, eks ju. Ühe selline teeme ära, aga ma ei teinud teeme ära, vaid ma tegin siis... Ja, sa tegid ära. Ma tegin rühmituse. Ja. Tegin religiooni. See ongi see uus slogan lihtsalt. See ei ole nagu asi, mida ma üritan teha. Teeme rühmituse. Ja, see ei ole asi, mille ma nagu sihin, et nii läheks, eks ju. See on ma arvan, et selline naturaalne karisma, mis mul on. Ja. Kuulajad, ma arvan, ka kõik noogutavad praegu pead üles alla ütlevad, jah. Mart tõsi, et sul on see naturaalne krisma ja lihtsalt ma olen juhi positsiooni, see on lihtsalt lavastereissöör, eks ju. Ma olen kunstnik ja see on huvitav tõesti, sest nagu mina tean sind juba pikka aega ja ma nagu tean, et see on midagi, mida sa teed, sulle meeldib luua kultuseid, sulle meeldib luua religioon ja sulle meeldib inimesi kontrollida ja ma tean, et see kõik tuleb ja ma ikka ei suuda vastu panna, sest see on naturaalne karisma. Lihtsalt. Iga kord ma olen nagu, ma tunnen, et nagu, op, siit see tuleb, siis ta paneb mu kuskile, laeb mu kuskile klaaskambrus ja paneb mind ämbreid tassima, sest tal oli mingi ull mõte. Mul on mingi veider sümbol käes, ma palvetan uuga puuga poole. Ja ma tean, et see tuleb ja ma lihtsalt tahan teha seda. No see on selline asi, mis lihtsalt tekib, kui sa käid teatrikoolis ja sul tekib tõesti see hääl, selline lavaka hääl, eks ju tekib. Ja kui sa hakkad niimoodi rääkima inimestega, siis väga ruttu nende nagu lihtsalt hing variseb nagu sinu ees. Yeah. Ja see on selline tore väikene värki. See ongi selline tihtimoodi ühe öö, selline lihtsalt crazy rühmituseks. Ja lihtsalt tõesti lasenki inimestel olla nemad ise. Lasen nad valla, nii-öelda, et nad ei pea mõtlema, mis on seaduslik, mis ei ole. Lased nende päris mina valla. Mitte see mask, mida nad kannavad ühiskonnas ja poes käi ja see perega kodus on ju. Mitte see teeskõmine, vaid see, eks nad päriselt on. Ma toon väiksed paintballi püssid, eks ju inimesed hakkad paintballi mängima ja ups, tuleb välja enda päris püssid, mis sa teed. Tihti peale selles momentis nad mõtlevad natuke aega ja siis neid tekib selline pilk silmadesse, merejanu. Ja seda on fantastiline vaadata. Ja pärast seda saame ka kohe uut algut teha, sest nii palju rämpsu on järgi. Nii et tulge ikkagi talgutele. Järgmised on Kadrioru pargis ma teen. 9. mail. Ma ei tea, kui ma oleks pidanud ütlema seda, sest saalastame enne seda. Ma tean, mis juhtu. Ja või Pärnumaal, eks ma teen. Me teeme seal rahvusparkides, paneme, põletame kulu tihti. Tartu ülikoolist on ka plaanis teha ühel hetkel, nii pea kui me teadusnõukojalt loa saame.
Ja nende me peame veel rääkima paari inimesega seal. Ja meil on vaid, noh, nendega vaja veel. Teeme üks, et algud nendega enne ja siis vaatame. Siis vaatame edasi. Ja mul oleks vaja tegelikult käia korraks Venemaal, teha seal ühed talgud. Siis mul oleks vaja ühed talgud, nagu kas öelda, siis üle piiri saada siia. Ja siis nagu müüa need talgud maha. Okei. Okay. Ja me peame sellest ka rääkima pärast. Ja peale pausi tulge siis tagasi ikka ja kuulake, kuidas me teeme midagi muud. Okei. Okay. Oh, kuule, see esimene pool läks simala okeilt, enni. Yeah. Selle mõttes, et nagu... Selle mõttes... Yeah, see, et ma loen samal ajal nagu mobiili, kui sa nagu avaldad oma ärevust. See ei tähenda midagi. See, ma kuulan sind. Ja. Mis mõtlen, nagu võibolla võikski nagu iga kord niimoodi... Mida? Ja. Okay. Teeme, jah. Tere tulemast tagasi, kallis kuulaja. Hei, hopsti, nii tore, et sa ikka tagasi tulid. Ma loodan, et sa väike paus ei hirmutanud siin. Me ei läinud tegelikult kuskile, me olime terve siin. Kui sa kuulsid mingit reklaami, siis see on väga imelik, sest meil ei ole ühtegi diili ega lepingut ega midagi. Me ausatades tahaks nagu raha saada selle eest. Anna teada meile on, ja. Kui sa ei kuule praegu meid, siis me ikkagi läksime ära. Kui sa ei kuule, siis me läksime ära ja seda ei toimu, mis on praegu. Ja. Täpselt nii. Et meil on midagi kõigile. Olenemata, kas sa kuuled või ei kuule, me alati nagu valvame sind ja vaatame sind. Me võidame igat moodi. Igat pidi me oleme sinu läheduses ja igat pidi see meeldib sulle. Kas sa tahad seda või mitte? Ja rääkides asjadest, mis inimestele meeldivad, meie Mardiga oleme ikkagi sellised, kuidas öelda, korporatiivse äri orjad. Me kõik oleme. Kõik see on võimatu. Ja, see on võimatu sellest mööda saada. Ja mis korporatsioonis on väga tähtis, on see, et sa hästi regulaarselt ja hästi tihti, hästi kriitiliselt hindad oma töötajaid. Ja meil on suhteliselt keeruline korporatsioonidest rääkides meie nagu osalus ebaõnnes kui firmas. On suhteliselt keerulist, et ametlikult me oleme tegelikult Fatseri osa. Ja me oleme Fatseri sõike ala filiaal. Me oleme nagu ühesõnaga korporatsiooni siseselt, me oleme väike šokolaad, on, siis kuidas nad kutsuvad nagu väikseid neid firmasid. Idufirmasid kutsutakse, mini šoksiks on sõike. See on nagu siis internal. Kontorisläng sõike. Aga jah, me oleme tegelikult, ja tehniliselt ma isegi ole podcast, me oleme päriselt ka šokolaad. Ja meil on, lihtsalt... kui sa hästi lähedalt vaatad meie logo, siis sa näed kõiki neid toitumisalaste teavad, et palju kalorid on, palju rasva, palju rasvhappeid ja kõike seda. Ja me oleme 100% söödav. Jah. Järgmine aasta, mitte praegu. Ja 100% magus. Jah, mitte praegu, aga järgmine aasta. Eesti keeles, see... Tuleviku pole, nii et eeldad kõik asjad, mis me ütleme, mida hetkel ei ole nagu, ei tundu õige, et me tegelikult räägime tuleviku vormis. Jah. Okei. Näiteks. Jah, ja et siis täita meie need korporatiivseid nagu nõudmisi. Fatser on palunud meil siis, nagu härra Fatser ise isiklikult, on siis palunud teha meil, ongi selline nagu kuidas on siis nagu tööhinnang või nagu hinnandus või nagu... Jah, ära Fatser tuli meie juurde, et okei, kuulge kutid, oleks aeg, et vaataksid üle enda performance. Jah, performance, sellise sõna, mis te kasutas. Kas te olete olnud head poisid või ei? Ja see oli nagu see viis, kuidas tema tuli oma, ta oli kilips ja sellise kõva kübar. Ta on väga sellise eksentriline. Härra. Tal on suured valged vuntsid on ja jalutuskepp ja sõike smokinguga käib tavalist ringi. Ja kui te olete näinud tema noorimat poissi, Theodor Fatser,
kes siis paneb Porschega sõidab mööda Tallinna ringi, et tema on nagu siukene pärija ja see on crazy. Ja ta on siuke bioloom, ta on tihti seal Hollywoodis. Ja siis loomulikult on Emilia Fatser. Ja Emilia Fatser on siukene, no ta teeb ja muusikat, eks ju, ta on missiltega tegelenud ja me kõik teame. Meil on Fatseri perekond, no see on siukene, kus on mulle Eesti värk. Ja siis vähe tuntud Gustav Fatser, kes on see pere must lammas, kes siis... Kusik kutsutakse. Ja, kusu. Ta isa kutsutada kusikuks, mis on päris karm. Ma olen mond vahel seal ruumis, elutoas. Ja, sest ta isa, ta on nagu, ta on just nii piisalt perest eemaldatud, et ta nagu pärandust ei saa, aga ta ei tohi, isa ei tohi teda nagu üritustelt eemal hoida na pere sünnipäevadelt. No, sest ta ei saa, sest ta on ikkagi tehniliselt osa. Tehniliselt on Fatser, jah. Tehniliselt ta on suur piima šokolaad, nagu teised Fatseri poisid. Jah, nii et seda, aga ühesõnaga, see ei ole tähtis, see kõik on siuke sisemine. Ta on lihtsalt väike siuke nagu kõrval info lihtsalt teile, huvi pärast. See, mida me tegelikult teha taime, ongi see, et nagu hinnata teendest. Anda siis teine, kuna me oleme mingil määral teine teise managerid, siis ja manager peab oma töölis hindama, siis me teeme üks ülevaate meie tööst siia maani, kus on arengupunktid, mis on plussid ja miinused. Hindame teine teise, no ükskõik mida, välimust, keelekasutust, potentsiaali. Mida veel on, no, kõike ühesõnaga, kõike, me hindame teendist inimestena, nagu tervikutena. Ja see on see, ma ei tea, mis sinu nagu protsess selles on, me ei ole seda varem nagu otsalt pidanud tegema. Minul on enda punktid, mida me järgin. Ma võin alustada, kui sa tahad. Jah, ma arvan, et sa alusta ja tee mul ära see, siis... No ma teeme korda mööda, ma teen enda punkti ja siis võibolla sa... Okei, teen punkti kaupa. Okei, nii on, näed. Kõigepealt kohal käimine. See on minu jaoks väga tähtis asi, lihtsalt see, et sa käid siin kohal ja sa oled õigeaegselt kohal. Positiivsed pooled, ma ütleks, et sa alati käid, tuled õigel ajal. Sa ei ole hiljaks jäänud. Sa tõtad oma lõuna õigel ajal, mis on siis ametlikult 15 minutit showsse sisse, siis on meil lõuna paus, sa lähed ära. Jah. Sa on huvitud, keegi märgan pole. Jah. Kas arvatud sina? Ma tean, et sa on läinud selle. See on viitsis mõte, kus sind ei ole. Sa vastad alati igaksed oma e-mailidele ja kõnedele. Et mul ei ole kunagi sellega probleemi olnud. Teine asi, muidugi see halb pool. Võibolla, ärme ütle halb pool. See, kus on nagu parandusruumi. See, kus nagu, hei, pitsat saab süüa või nagu, ei noh. Kohad, kus sa saaksid pitsat. Jah. Sa võtad natukene liiga palju isiklikke kõnesid podcasti ajal vastu. Väga tihti ma teen mingi sitaks ja nalja ja vaatan ekraanile ja Max räägib oma sõbrannaga sellest mingist muust asjast või midagi. Et see on nagu probleem, et sa räägid tihti kas või Fatseri perekonnaga liiga palju. Seal on võibolla natukene... arenemisruumi. Okei. Need lõunapausid tihti lähevad sul nagu päevade peale, nagu tükk aega, nagu sa oled kadunud 5 päeva. Selles mõttes. Ja sa tuled tagasvõtud mulle lõuna. Okei, aga selles on probleem. Ma mõtlesin, et sa mõtled, et nagu, et ma võtan lõuna iga päev on probleem. Ma ei teadnud, et nagu lõunal on... Ma mõtlesin, et sa võid võtta nagu ühe lõuna iga päev, aga selles ei ole nagu, tal ei ole aja limiiti. See tead, et seal on lõppu nagu lõpulimiit. Ja. See on võibolla asi, paranemisruumi. Okei, no ma mõtlen selle peale. Ja, aga see on ühesõnaga esimene lihtsalt punktuaalsus ja kohalkäimine, et see on minu esimene punkt, ma ei tea, kas sul on. Okei. See mind isiklikult väga ei huvita. Yeah. See minu arust, mina olen rohkem seda laadi, et pole vahet, kus sa oled, kus sa tööd teed, millal sa tööd teed, peasid tööd saab tehtud. Ja see on, mida sinuga on, selles mõttes sa oled väga tubli selles osas, et sa pole vahet, kas sa oled siin või mitte, et sinu tööd saab tehtud nii või teisiti. Et alustama podcast üksinda, teinma podcast üksinda lõpuni või oled sina siin algusest või tuled keskelt. Vahet ei ole. Jah, ma ütleks isegi mingis mõttes samad sõnad sulle, et ma tihti
tihti nendes podcaste tunnen väga üksi edast. Yeah. Et nagu ma alustan mingisugust nagu värki või mingit nalja või mingit juttu ja ma tunnen, kuidas Max ei tule kaas. Ja vaatan üle õla, aga Max on seal, mu sõber ja partner on ju kaasas minuga selle naljaga ja tuleb välja ei. Ei ole. Ja minuks ongi selline positiivne küll kogu nagu meie kui nagu korporatsiooni alafiliaali aaliga, et nagu pole eriti vahet. Oled sa siin, olen mina, siin pole vahet, nagu midagi saab ikka tehtud. Et see on minu pärast arust väga tubli sinu poole, kus ma kiidaksin. See, kus sa nagu areneda võiksid, on see... Pitsakohad nagu. Jah, see on see, kus ma, ja, sinu pitsakoht. On siis see tegelikult, et mulle ei meeldi väga, et see, kui palju sa märkmeid teed. Yeah. Et sa teed nagu... Ma valmistan ette väga. Sa valmistad ette ja sa valmistad nagu ka samal ajal ette, kui sa juba teed, mida, et nagu sa hakkad nalja, mina teen nalja on ju, ja siis sa hakkad juba märkmeid tegema. Nii, okei, Max ütles seda, ta tegi nii, siit hea üleminek oleks siit see, sa hästi kiiresti kritseldad nagu selle nalja valmis. Jah, see on probleem. Tihti peale sa teed nalja ja siis ma ütlen, oota. Oota, mul on midagi. Yeah. Oota, mul on. Kirjuta. Oot. Ja siis ma lõpus teen, eks niimoodi. Ja see on sükka väike nali ja siis sükkane haukumine. Jah. Täpselt. Ja jah, ja minust nagu see kriitika punkt võib olla, ma ei tea, ütle kriitika. See, kus sa põrud, ongi siis see, et sa nagu või, kui sa suudaksid selle osa nagu kiiresti peas välja mõelda, siis oleks ideaalne nagu. Ja. Ma võin lubada palju. Aga see, mis ma reaalselt teen, et seda asja parandada, ma arvan, tuleb ikkagi lõpuks väikene asi. Okay. Et see on nagu maksimum, mis ma saan teha ja öelda sulle. Tänase päeval on see, et tõesti, jah, loomulikult ma muutun. Ma luban, et ma... Ma luban, et ma muutun räigelt. Yeah. Ma muutun nii palju, et sa soovid, et sa ei oleks mainid seda. Aga reaalselt ma ei tee eriti. Ma ei tee midagi. Ja ma panen selle kirja endale märkmetesse ja olen väga rõõmus, et sa ütlesid seda. Minu järgmine punkt innovatsioonilisus ja loomingulisus. Nüüd on siis kaks asja järgmine teema. Positiivsed pooled. Sa leiad tihti uusi innovaatilisi lahendusi probleemidele. Sa mõtled väljas pool kasti. Tjau, kuule, sa võite juba varem ka tulla tegelikult kella 8. Kui jõuate. Ma saan varem valmis. Ai, räägi. Jäi, ma kuulan. Okei. Okay. Jah? Su loomingulisus on nagu väärt lisand tiimi. No, okay. Ja me oleme tiim, me oleme meeskond. Ja võtke paar kile, võtta mingi kilekott ka kaasa, mulle pole. Üks. Jah. Maart. Ja sul on see kujutusvõime. Kujutusvõime on sul sükkene võimas ja lihtsalt see, kuidas me tiimine saame koostööd teha. See on nagu tore. Et sa taati nagu siin. Wow. Wow, see on nii lahe, mis sa just ütlesid. Jaa, ma nõustan sellega, jaa. Halvad pooled, pitsakohad siis või nüüksed, noh, kui sa öelda nagu loomingulised, et kui sa oled jooksed džunglis ja siis seal on selline auk, mis on kaetud nagu lehtedega ja sa tead, see on seal, siis jooksed üle lehtede ja siis kukud selline auk ja seal aukus on reaalselt selline terad, nagu puudest nagu tehtud sellised terad, sa kukud sinna sisse ja siis sul lihtsalt nagu läbi naha ja läbi luu ja liha lähevad terad ja sa oled seal ja sellised nagu värised valust ja piinast ja mõtled, millalt sa lõpeb. Et need on nagu siis, need on need järgmised punktid, et nagu läbi kukkumiskohad. Et esiteks, sa väldid projekte, mis vajavad loomingulist mõtlemist. Okei. Sulle meeldivad traditsioonilised ja riski vältivad lähenemised rohkem kui loomingulised lähenemised. Okei. Okay. Sa ei julgusta oma tiimi leidmaks loomingulisi lahendusi, sa kardad riski võtta, sa oled väga konventsionaalne, sellike traditsiooniline oma lähenemised probleemidele. Ja lihtsalt, ja siin on halb, lihtsalt kirjutatud halb.
ma ei tea, mida see tähendab, aga võib-olla see on mingi loomilikul lähenemine. Nüüd sa seletad mind, mis see halb tähendab. Jaa, okei. Jaa, selles mõttes, noh, ta loomingulisus minu jaoks on... See on täppisteadus. Jah, see on täppisteadus ja ma ei ole täppisteaduste sea. Ma ei oska matemaatikat, ma ei oska füüsikat ja sellest tulenud, ma ei oska... Mul ei ole neid valemeid loov töö jaoks. Mm-hmm. Ma ei tunne neid valemeid, ma ei saa neist aru isegi, kui ma näen neid, et mis on, et nagu... kingitus plus nali ruudus võrdub hea bit. Max, see on kõik on tore, et sa saad seda, aga sa oled praegu sa oled džunglis ja sa oled augus ja sul on terad läbi sinu naha ja liha ja luude. Ja sa räägid matemaatikasti +1 + 1, eks ju. Et nagu mõtleme nüüd loomingulisest, kuidas sa saad välja sellest august? No nii, no esimene asi, mis ma kindlasti teen, on ma ei karju abi. Jah. Sest et kes teab, mis mets, ma olen eestlane ja kes teab, mis mets loomisel on, ma olen Eesti mees, ma saan ise hakkama. Ja. Teiseks, teine asja on, ma arvan see, et ma ei virise. Jah, sa võtad selle, mis tuleb. Ma olen rahul sellega, et mul üldse midagi on. Ja ma ei hakka vinguma nagu mingi väike kusik, nagu, kes lihtsalt nagu, oi, mul on paar kuradi tera reiest läbi, nagu, kuret, mine metsana. Sa ei ole mingi, see ei ole mingisugune prantslane. Ja täpselt, nii. Kuret, ära virise, tee oma saku originaal lahti ja kuret, lihtsalt nagu naudi veits. Kuret, plärised nagu. Ja kolmas asi kindlasti on... Leian need väiksed rõõmud. Jah, ma leian need väiksed rõõmud. Ma räägin, mulle Saku Regina alati taga taskus. Kui hästi jopab, siis võibolla ora kukkus just sealt läbi, siis ma saan ja, isegi lahti tegema. Ja siis võibolla võtan telefoni välja ja vaatan mingi Jan Uuspõlu stand-up või midagi. Olen nagu nice, jah, kret, on küll need naised on küll rätikutega niimoodi mölisad kogu aeg. Jah. Ja siis lihtsalt nagu olen selline tõeline eestlane. Nii et sinu siuke... Kui küsimus on, et nagu loominguliselt, kuidas sa saad sellest august välja, siis vastus on, ma jään sinna. ma lepin sellega. Okei, okay, okay, see on see, mis ma otsisin. Uh-huh. See, on, see sobib nagu. Ja. Mm. Oli sul ka veel? Ja, oi, mul on palju veel. Okay. Asja, mis sulle öelda. Ja. Mis mulle väga meeldib sinu puhul, kui inimesena, on see, et sa oled väga, väga, kuidas ma ütlen, väga, väga kontrolliv. Ja. Sa ei lase mitte ühelgi asjal niisama juhtuda. Sa nagu annad mulle täpselt teada, mida sa ootad minust, mida sa tahad minust ja mulle väga meeldib see. Mulle meeldib, et ma ei pea ise midagi ette planeerima, et mul ei ole eriliselt õigusi. Mm-hmm. Et ma lihtsalt olen nagu, põhimõtteliselt nagu tööriist või jaoks. Ja see on see, mis mulle meeldib. Ma tean täpselt, mis mu eesmärk on. Ma tean täpselt, kui palju vähe samust lugu pead. Ja see hoiab mind sellises heas nagu balansis, sellised tööelu balansis. Et ma tean, et ma võin ennast põhimõtteliselt välja lüüti, kui ma tööle tulen. Ja sest ma tean, et sa teed nii kõik minust ära. Ja see on meil on sükkene... Ma olen kakend juhi positsiooni üle, see on teada, sa oled podcast saati just praegu. Ja. Vanast oli mina. Ja see on veel sõike no, väitetavalt. Mina väidan ja see on, oli nii. Ma väidan seda, mida ma ütlesin just. Okei. Uvitav viis, kuidas nagu väljendus. Aga... Sõnse ma olen võitelnud selle nagu juhi positsiooni üle varasemalt ja mul on hea meel, et sa oled nagu aru saanud oma kohast. Ja see on alati sükkene probleem minu jaoks on see, et kui ma vaatan sind seal allpool tegemas oma väiksid asju, eks siis teed kogu väikest oma podcast ja väikest jaati juhi tööd ja teed, kui tu jooksed seal ringi ja teed, ma olen ka ja sul on kõva kübari saanud, mina olen ka härra Fatsar ja mis igares, eks siis teed oma väiksid asju. Stiitsi peal on tekib tunne, oi. Võibolla ta kasvab nagu liiga kiiresti üles ja võibolla ta kasvab liiga välja, see august, kus ta peaks olema. Mm-hmm. Et ma ikkagi ütlen jah, et sa ei ole valmis selleks, et olla ebana saatejuht. Sa oled. Olen olnud viimased aasta aega. Aga sa samal ajal ei ole valmis selleks. Okei. Proovi niipidi mõelda. Uh-huh.
Okei, okay, jah, väga hea, aitäh taaskord selle eest ja rääkides muidugi sellest kontrollist, üks asi, mis mulle sellega tegelikult, mis, kus ma näen, et on nagu arenguruumi, mis mulle isiklikult tegelikult ei meeldi võtta saada seda, et nagu minu stiili on, on see, et sa oled tegelikult väga kontrolliv ja sa nagu põhimõtteliselt teed kõik asjad minu eest ära, sa ei anna mulle üldse nagu, mingisugust nagu autoriõigust või nagu oma voli või sellist nagu iseseisvust ja see tegelikult legaalselt, see ei ole inimene, rusub mu hinge tegelikult ja see on tegelikult väga juba meeldiv, mul on iga kord, kui ma tulen tööle, mul on tegelikult suht halb olla, sest ma tean, et sa oled juba, ma juba näen, ma tunnen juba seda pinget. Bla bla bla. Ühesaga see bla, eks ju, sa räägid oma mingid asju ja tunnetel ei ole kohta äris. Ja ma nagu tahaks, ma tean, et mul on palju anda, ma tahan, et nagu minu mänetil näeks seda ja nagu laseks mul teha seda kõike. Et see on koht, kust nagu on nagu arendada. Bla, et see on kõik lihtsalt sükkene jutt veskisse, ütleme nii. Et see on, ma ütlen Max sulle, võta see energia ja tõesti mõtle selle peale, et võibolla ühel päeval sa saad ikkagi saata ühiks. Sa oled praegu, aga võibolla ühel päeval sa reaalselt saad. Et see kõik on tore, et sul on igasugused tunded ja sa kõnnid ringi, et ma ei ka päris inimene. Eks see on kõik on tore ja see on tore, et sa saad nagu sealt mingisugust, mina ei tea, mida sa saad sealt, aga nagu ilmselgelt sul on seda vaja. Nii et võta see ja proovi ikkagi panna kuskil produktiivsemates väravatas see kõik lüüa. Okei. Ma ütleks oma poolt, lihtsalt kui rääkin nagu treeningutest ja teiste manageerimisest ja teiste inimeste nagu aitamisest, natukene tore on see, et sa võtad neid variante, sa võtad neid võimalusi vastu, sa teed, jah, mina treenin välja, eks ju, selle inimese seal allpool. Halb, tihti peale ei ole aru seda, mida sa räägid. Okei, huvitav. Seleta mulle natuke. Tihti peale sa räägid, aga ma ei tea, kas su keel läheb kuidagi valesti. Tihti peale, nagu ma näin, kui sa vaad, no me teeme seminaare ja sellised asjad, kuidas sa saad ebaõnnestuda. Kui sa saad meile tööle tulla? Ebaõnnestu meiega. Ja tihti peale saad teed seminaari ja tihti, ma räägin ära ainu ja inimesed plaksutavad ja siis tuled saa ja sa räägid kuskil 2-3 tundi ja ma mitte midagi ei ole arus, ühtiks sõna ei ole arus, et see on nagu, sa räägid nii lõdvalt. Ja ma tundub, et sa unustad vahel suu kinni panna uuesti, et sa nagu esimene sõna on kuuldav. Nagu, et sa ütled tere, siis selles kuulised jääb lahti. Okei, ja see nagu sinu kui mänet jorrates, see on probleem? No ma ütleks lihtsalt, et see on see on selline pizza koht. Okei. Huvitav. Aga see juhtub ainult vahel, see juhtub kogu aeg. Ma tunnud, et see juhtub siis, kui unustad ära ennast. Et sa tõesti, sul on mingi kõne valmis kirjutatud midagi, et siis sul jääb see suu rahti. Okei. Aga Mart, ma näin, et on väga tähtis anda nagu ka kiitus, et nagu, mis on selle probleemiga, mis sa just esitad, mis on selle plusspunktid? Lahe, nagu lihtsalt see on nii unikaalne probleem, et see on midagi sellist, mida ma ei ole mitte kellegil teisel elu sees näinud, et juhtub. Okay. Et see võib olla on see plusspool, et sa oled nagu sükkene, see on nagu, ütleme nii, too nädal, kui sa teed seda, ma ei pea minema looma aeda. Ma olen näinud, mis maailmas on. See on nagu, aitäh sulle, et ma säästin selle looma aia pileti ära. Ma vaatasin siit selle asemel. Okei, no näed. Vaat nüüd ma mõtlen siin kohe, et kuidas seda nagu turundada saaks, et nagu, kuidas saaks seda korporatsiooniks muuta? Ja jällegi, no. kui sa reaalselt lähed seda turunduspitchi ette lugema, siis kutsu mind ka, sest ma arvan, et sul läheb jälle abi. Jah, okei. Okay. Samas siis on hea nagu mõttes kohe demonstreerida, kuidas see on, et kui kohe seda on aru, aga näed. Jah, jah. Okei. Okay. Nii, las ma teen sulle ka veel siin natuke enne, ühes üks pika korporatiivse paiku. Mul on raske nagu aru saada, kus tõesti oleks sul veel, no mida sul veel öelda on? Üks asi, mis,
kuidas ma ütlen, mis on asi, mida sa võiks nagu... Veel nagu kuidagi halvemini teha, sest see on liiga hea? Nagu, ma ütleksin, no jah, põhimõtteliselt see, mis sa ütlen, ma ütleksin veits, ma sõnatsin veits teistmoodi. Asi, mida sa võiksid mitte teha. Mm. Nagu lihtsalt lõpetada tegemise. Ja okay. See on üks asjadest, mida sa võiksid nagu enam mitte kunagi teha, on see, et nagu lihtsalt ära, nagu ära tee nalja enam. Et nagu jäta see mulle ja tee nagu sina nagu ehita üles need blokid. Mm. Sina võta need telliskivid, paned see tsement sinna vahele, lao neid kivisid, lao, teid sementi juurde ja lao. Ja siis, kus on see viimane sementi kivi. Nagu see linn Filippiinidel, lao. Jaa, laos. Laos. Et kui sul on see panna, siis kutsu mind ja anna see mulle ja lase minul see viimane panna. Et nagu mina saan teha selle nalja. Okei, okay, ma kuulen sind, ma saan aru, mida see... See on hea algus. Ma võin teha värvikat kommentaari? Okei, minu kord öelda sulle, ma kuulen sind nüüd, ma kuulen, mida sa öelda tahad. Ma ütleksin, tee värvikat kommentaari, aga tee ainult ühte värvi. Et ma lasen sul oma värvi valida. Okei. Okay. Ja tee selle värvilist kommentaari. Okei. Okay. No, sa tead, et ma olen värvipime, eks ju? Ma ei näe värvi, nagu paljud inimesed ühiskonnad ütlevad. Selles nali ongi, vaata. Mina ei näe, mis vahet on inimestele, niimoodi on see, ma sellised tähtis inimest jaoks seda. Okei, see on lihtsalt, see piirab mind päris kõvast, sest ma tunnen, et päris mitu bängereid, mis ma olen teinud, on nagu just sellised, nagu, noh, tulevad sellised nurgalt, mida inimesed ei just koodata, ja mul on vaja sest vabadust. Ma saan sellest aru, aga vaata, probleem sellega on see, et minul kui manageril on sellega see, et kui sina teed selle hea bängeri, siis mina ei saanud teha seda. Jah, ma saan aru. Ma nagu varastan ära. Selles on, jah, sa nagu võtad ära minu bängeris, mis tegelikult oleks minu oma olla. Et kui mina oleks mõelnud samal asjale mingi päev. Et selles see on see probleem. See on kompliment. Jaa, ei, sa oled väga tubli selles mõttes. Jaa, lihtsalt nagu sa võiksid nagu... See on väljakutse minule. Jaa, täpselt. Okay. Sa oled nii hea. Et sul on vaja seda. Sul on vaja nagu tõusta karjääriredelil. Sa üritad nagu öelda, et kas ma saan teha nalja niimoodi, et ma ei tee nalja. Jaa. Täpselt. Näed, vaata. Sa juba vaikselt hakkad aru saama. Sa juba vaikselt arendad. See on huvitav, sest ma võiks öelda, nagu ma kindlasti igas osas võiksin välja tuua ühe segmendi, kus ma olen enda arust teinud täpselt nii. Et ma olen teinud, või ütleme vastupidi, siis ma olen teinud nalja ja see ei ole üldse naljakas. Ja et see on tas mingit pidi võibolla ma olen juba pooleldi selles kistus. Ja need hetked sa võid vabalt alles jätta. See on täiesti okei. Okay. Need ei herimd absoluutselt. Mida rohkem hetki, kus sa üritad nalja teha ja tegelikult on naljakas, seda parem. Ja see on väga tubli. See on see kiitus minu poolt sulle. Okei. Okay. No sellisel juhul ma kuulan sind. Vaatame. Ma ütlen nii palju, et minu sõnastikus ära tee ja ei, neid sõnu ei ole. Ära, okei, okay, ühtegi neist ei ole. Ja need kolm sõnad ei eksisteeri. Nii et päris keeruline näiteks, kui ma üritan teed ületada. Igasugustes kontekstides neid sõnu ei ole. Ma pean minema üle selle, no see... Ja ma ei teagi, kuidas... See on see ristkülik nagu veids... Yeah. No ma saan neid sõnu öelda, ma lihtsalt ei tea, nagu ma ei tea, mis need on. Ma ei tea, mis see tähendab ja ma ei tunnista neid. Okei. Ja see on palju loogilisem kui see, mida ma tegin. Ei, sa tegid väga hästi, aga lihtsalt, see ei ole tähtis. See on asi, millest kõik saavad lugeda hiljem, kui ma oma päeviku vabaltan. Sa just ütlesid ei, kas sa said aru, et sa nagu... Ei, või, no sa... Nägemist.